Whakapukepuke ana ngā ngaru o Whanganui awa i te rukuhanga atu o tana tupua, arā, o Archie Taiaroa ki tōna tūturutanga. He tangata a Tā Archie Taiaroa i eke ki ngā taumata i roto i āna mahi nui mā te iwi Māori. He tangata whakaāio whenua i whakaarotia nuitia ai e Te Makiu. Ko tana tama a Rākei Poho me tōna hoa rangatira a Kahurangi Maatha kua moke puihitia nei ki muri. I romiromihia a Archie John Te Atawhai Taiaroa ki te mātauranga ki konei, te kura o Hato Paora i Aorangi. Ka tika anō kia whakanuia ia ki konei ki te hōnore tā. Nā te Kāwana Tianara o te wā i pine, ko te umere nā Hato Paora. I tau mai ai ngā rangatira o te motu ki te tautoko i tēnei whakapānga. He hōnore kāhore i manakohia e Archie i nā tau ki muri, ēnari nā te whai whakaaro ki ana mokopuna, ka rata ki tēnei. I te tau 2003 ka whakawhiwhia ia ki te hōnore huanga. He hōnore i rata ia i te mea i te whakanui anō hoki i nā mahi a tōna hapori. I whānau mai a Archie i Tawata, i ngā pari tahataha o te awa o Wanganui. He uri whai pānga ki a Ngāti Hauā, Ngāti Kurapatia, Te Āti Haunui-a-Pāpārangi, Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Apa me Ngāti Maru. Mai tōna wehenga atu i te kura ka tīmata te takahi i te huarahi ki te kawe i nā kaupapa, ki te mahi mō te hapori, me tōna iwi hoki o Whanganui. Mai te kura ka wehe atu ia ki te Whare Wānanga o Waitaha i te tau 1073, Ki te 75, ka haere a ia hei māngai mō te taha tonga o Te Moananui-a-Kiwa ki te Whare Wānanga o Florida, ki te mahi tahi me nā iwi taketake o reira. Mai reira ka takahia e te huarahi ki te whenua o Tiamana, ki Berlin. I haere anō hoki a ia ki Israel ki te whakamātautau i a ia i te āhua hanga hiko. Ki te wā kāinga he maha nā pōtae i mau e ia. Ko ia te māngai i runga i te Kaunihera o te Ao mō nā Tohorā. He heamana i runga i te Poari Kaitiaki o te Awa o Whanganui. He 60 tau i runga i te Kaunihera o Taumarunui, me te ono tau kua ia te Koromatua Tuarua. I runga anō hoki a ia i te Kaunihera ā-Rohe o Manawatū, Wanganui. Ko ia te heamana o te Ohu Kaimoana, ēnari i te tau kua pahure ka heke iho a ia hei kaikōmihana noa. Kore hoki tōna hoa rangatira mō te 45 tau neke atu, a Kahurangi Martha, i tawhiti atu mai tōna taha. Tini Molyneux, Te Karere.